Manipur gi Loktak Pat asi Manipur gi imani khanna yengsinpham thoi haina Manipur gi governor gi pauzel ama Malem gi Wetland de da phongki Loktak gi oirekli ba phipam amadi Manipur gi pat kya gi maraibak leiba asida kaya khanna naina khre part sing asi kangsilakpa asina Manipur gi mahausa gi phipam da ahongba kaya lakpada natana leiba asi gi tongan ba jiba panba kaya gi kangkhul musilakpa gi nungnangba kaya phungdok na khre ingkumza lisingani kunmanga gi Malem gi Wetland de ga mari lenana Manipur gi Directorate of Environment and Climate Change ki Director na Manipur gi ifut ising khong cha de yangkhaini toy hana na mangkhri haina paudong ki ba asina amuka hena mi pai ba pohli hairi ba wafam asi Manipur khakta gi mi pai ba nate Malem gi mipum khudingi khudong thiringai oi haiba gi paudam ni Jay Kudingi February ani da pangthokpa numit asida aikhoina wetland gi maru oiba asi leba amagi natraga lamdam amagita oide masi mioibana taibang panba asida hingbada ising amadi equal sing yamnamak darkar oi haibasi ningsing minanabani Kanthaminaba amadi equal sing asi karamna kangadege nga kadege haibagi wafam sing nainaminaba amadi kanthaminanaba akhanaba numit amani numit asida leibak singi sarkar singi marakta wetland sing amadi makhogi resources sing asi hei sing na sijanaba leibak ki oiba thabak thorum amadi Malem gi thakta amaga tengbangnanabagi kayat ama lepthokpa tongnakiba treaty amagi makhada chatharakpani India na treaty asi lisimga chamapar marfuni thoida ayaba piki amadi wetland sing asing ngaknaba hei singna sijananaba leptana thabak tawrakli ising amadi equal sing asina Malem gi oiba thodang lori haibasi khangminnaba haibasi Malem gi tungi punchi rolga yamnamak mari leinei wetland haibasi leibak ki to oiba wafam oide masi taibang panba asida leriba mioi khudingmaki oiba tungi laibaka samnaba wa amani equal sing asi Malem gi oiba lalni Manipur gi equal sing pat turel khonglom kaya asi Malem gi honglakliba phipam singa samnari bani aduna equal khudimak asi Malem asi gi mioi khudimaki maralni jiba panba khudimaki maraibak lepliba lan amani Manipur gi Loktak Pat amadi atei pat kaya gi honglakliba phipam asina Malem gi honglakliba ising nungchi ki phipam ga samnana yengdaba yade aduda natana Manipur gi turel amadi khonglom kaya gi phipam sing asina taklibadi mioi bana mahausa gi maral mathum sing asi yamna kamna amadi lana sinare haibasini pamlo uwa kaya lalolpur oina sinaba amadi popi thabana chingba maram kaya na pak chawna umang wamang koktholakpa asina Manipur gi isingi kanglon da chawna akaiba pire haibasimadi paksan na khangnaraba wa amadi oi Madugi mathakta chakolakpadagi paikhalakpa thabak kaya amadi lambi thong semnaba tung mang yengdana lakhulagliba thorang kaya na umang wangmang ching pat kaya da chawna sapu pi khre adumangna maram oiraga ising nusiki phibam da chawna akaiba piri adubu masi laksana nabu honariba singda ashoiba natraga awatpa kaya leibana kaitharagliba phibam asidagi hena fagathan bangamdri haibi yai Samna harabada umang kokthok hanba natraga Loktak ki phibam kaitharagliba asidagi kananaba hojik lakholiba thorang sing asi matik chadri haibani matang asde ingkumja lising ani kunmanga gi Malem gi wetland de gi thim eikhoi gi apunba tungi damakta wetland ngakpa haibasi ningsingba yai tungi Malem amagi damakta eikhoi gi equal sing asi ngakpa changi haibadi equal sing asi amuk hana hingat hanba amadi amuk hana masa fagat hanaba Malem gi thakta leiba ki thakta akanba thabak lakhotpa changi Apunba ishingi oiba kanglon sing asi amuk hana mapung phagat hanba changi masi numit asida paturel saithabata natana equal khudimaki oiba thabak paikhatpa changi Loktak na ima oiba tarbadi ima gi singli nauri oiriba tu khong khudimmak asi masa mau phanba mathau tai masigi damakta pamlogi wafam dagina turel mapanda tariba mioi singi lichat phawbada ahongba ama purakpa changi U karbadagina popi thaba phawda leriba wa khudingma yengna leba ki thauchil changi mioi khudimma ki wakhal loksingda amadi makhogi liche sajata ahongba ama purahanba mathau tai turel maril tengbusu changi aduga mioi bagi lu daba liche singbusu maril tengbusu tai